pahtawi-la sah hi, thilpha ahi. A ziak chu ama lungsim thim ahi, pahtawi-la sahpih dia lawmta ahi. Pathian hinna tauna nei uh. Ka kipah ui Hepa, tuni kha phat tak ngei sung nangmah ang sunga na pahtawi-la late sa a, na thute a kitilkhou teng a phat pha nei pe ua, a mun leh a phat tak a ka om tak ziak un ka kipahna in ka thangvahna hi. Hepa, tuni zan a hong kaikhawm hon zosia hi Thagau a nangin nei thum ua, ka kilehlam ding leh kipah leh thanuam tak a, Thagau a va tak a kileh thei chih dingin ka mimal chih uh nangmah Thagau Thiangin mah ei pui a, ei thum ding in tin, ei huhhing ka Pakai Jesu Khrista min a ka hin thum ahi. Amen. Secretary ana ko hi te. Tun tak hi nitak Pathian biakna kikhop i program di sim thei tiu. Puitu dingin Pi Hingkhova, Chairman CKNP, pantu Pi Phallamhoi, Phaipheng Pastor Bial, Lapawl Sukna Pastor Bial KNP, New Lamka Pastor Bial KNP, chun i fraternal delegates te haw greetings ei gen piak ding ahi ua. Pakhatna in Manipur Synod PWF hintin, panina in PWF Zo Synod hi ding ahi. Chun pauchap khawmna om intin, World Day of Prayer thupi mangcha pauchap khawmna om ding ahi. I thupi ah chun lamdang taka sim hi. Tizat um leh lamdang taka siam ka hi, Sam 139 chang 14na hi. I thupi, World Day of Prayer thupi ahi. Chun thilpiak om intin, chu chu PWF World Day of Prayer a di ahi. Tuzan a thu, Pathian thu ei gen piak ding, Pi Niamngaichi, Assistant Professor, Churachandpur College hi ding ahi. Thugenna i neih zoh tak leh, tuni hun a i kitelna, OB kitelna result puandohna i Synod Secretary pat om ding ahi. Chun Organizing Committee lam apat thu kihiatsak ngai khenkhatte hong puang thang ka. Reception counter a hun, tunkim zan apat khan fundraising committee ten bag i koih a, kawng a i suah a, tun leh a om nalai a, tuzan khel hi kizuak talou ding ahi ziakin, tuni hong taikhawm a la chu kha nailou ten tawm a ei suah piak a, ei zuak piak siusiu ding i va kihiatsak uh ahi. Chun, kou tobang tuni kikhawm ding a hong an ne man lou, an ne hun lemchang lou a, zia lam hong del i um kha ka hi chun, i kikhop pel tak ei leh reception a hun ki report thei intin, i an nekna ding ei ngaihtuah piak thei ding ahi uh ti chu leh hintin. Chule, i biakin hi khawmpina ding a chun a neu deuh ziak a chun, la pawl sa dite hi zia a lam a hong kidingsak ding ahi. Chu, mipite'n i la hetthiam ding un, hichi chu organizing committee lam a thu kihiatsak thei pha le. Pantu i kong a lun ahi. Pauchapna i nei ma un Pathian thu ngai thei tiu. I thupi mahmah. Galati bung 6 chang 1 chang 2na i sim tiu. Suapite khawm, mi hu leh a hihkhelhna mat maw in om ta leh, nang uh thagau mite khawm, thepna tuh khang ka ti a, kiveng ka kawm in, zia gual mi chu tung ding kit un. La puakgikte uh chu kidawntuah chiat un, tichun Khrista dan chu la zui uh hi na. Lalpa'n a thu i chan un mal ei sawmpiak hen la, pauchap i tiu. Aw Lalpa, ka Pathian, i muh na hehpihna hun hat in ka mate aw lei pui zel a. Tuni hun a kivaihawmna ka neihna uah, subuaitu tamtakte lakin na hel lei veng hi mah. Zia kivaihawmnate khawm hong mang zou in tuzan hun a, lam in a kipawlkhawm kit theihna ding a mi vangpha lei sim ziakin a vel in na kiang kipahthu ka gen uh ahi. Hepa, tuzan hun a lam in a ka kipawlkhawmna uah hin, la thu leh la hong kipawlkhawm ding ka hi ua. Zia na chun nangin chanchinpha gen tung dinpih inla, la thute haw hi Hepa, mipite hetthiam thei ding a hong puangzak thei dingin ama adin bek a hong dot kik kit ahi. Mipi nangma thu duh leh ngai hong taikhawmtute hon leh thagau malsawmna ka don chih theihna ding un, na thagau a ei puipuih leh chin ti in, na panpihna doi un ka Lalpa uh Jesu min in na kiang ka don uhi. Amen. A ban a na chi zom ngal uh hitin, la pawl, Sunu Pastor Bial, KNP, chuleh amah ban a hin sa chai ding pha leh, greetings, PWF Manipur Synod apat, a nihna in PWF Zo Synod amaho a na kiging dingin i hehsak masa na hi e. Tun, Sunu Pastor Bial, KNP te, Pathian vahchoina la sa din i kou in ahi. Manipur Synod te hat in a kipai kit ta ni, PWF Manipur Synod. Zanin a hian Tangphai Provisional Synod inkhawmpui a report MPWF hming a ka pek thei dawn avangin ka lawm hle a. Hei, in inkhawmpui te hi a felfai in a Presbyterian zia hle mai ka ti a. In pastor te leh in upa te hi an fel hle a ni ang tih ka ring a, nuam ka ti a, thlamuanthlak ka ti hle a ni, lawmawm ka ti em em a ni. Hetiang zozai ka ringtu sanpui u leh naute hmel ka hmu hi lawmawm ka ti hle a ni. Report ka pe ang, kan pe ang e. Manipur Presbyterian Women Fellowship, Manipur Presbyterian Church Synod PCI, number of meeting held vawi 10, statistic, pakhatna, number of churches 64, pahnihna, number of houses 2647, pathumna, number of female members, including female children, 7497, palina, number of member above 14 years, 5110, rice collection pahnihna, rice collection 47,63,817, activities pakhatna, Manipur Presbyterian Women Fellowship inkhawmpui vawi 20-na chu June ni 7 atanga ni 9, 2024 khan Kawnpui Presbyterian Church Kawnpui-ah hlawhtling taka nei a ni a. Pahnihna, October ni 24 atanga ni 9, 2023-ah Mopat Presbyterian Church Shillong-ah PWF inkhawmpui vawi 18-na nei a, PWF committee member tanglaite bakah member pakua kan kal. Pathumna, ni 3 May 2023-ah Meitei nen kan inkara buaina a chhuah avanga kan member harsatna tawkte chhawmdawl nan hetiang hian Relief and Hospitality Head atangin tanpuina sum 80,000 EMP leh KSP ah pek chhuah a ni. Palina, Manipur ram a buai avangin ni 3 July 2023 khan Synod Hall-ah Mass Prayer Fellowship nei a ni a. Chhawmdawlna bawm dawh cheng 20,020 lai ata Relief and Hospitality Head ah seng nawk a ni. Pangana, NEICCW atanga hriattirna kan hmuh angin International Women's Day, ni 8 March 2024 chu Lamka Presbyterian Church ah hman a ni a. Mrs Soni Baite, resource person niin IWD thupui Invest in Women, Accelerate Progress tih chu hneh takin a sawi a, a bengvar thlak hle a ni. Parukna, khawvel boruak lum zel tih ziaawm nana NICCWA in thingtiak kung 30 phun tura min hriattir angin Presbytery tinten mahni remchanna hmunah thingtiak kung 10 theuh phun a ni. Pasarihna, MPWF inkhawmpui vawi 20-na thudah angin MPWF chuan chawnghei tawngtai rualna te ni 26 thla 6, 2024 khan Synod Hall-ah nei a ni. Thawhlawm lakkhawm niin kan thawhlawm lakkhawmte hi Relief Centre-ah pek turin Synod Office-ah hlan a ni. Pariatna, NEICCW Inter-Unit Visit Program hetiang hian kan hmang. Pakhatna, ni 9 thla 7, 2024 ah Aisan Numei Pawl kan tlawh a, ni 1 thla 8, 2024 ah Zo Synod PWF in min rawn tlawh ve thung. Pakuana, PWF consultation, ni 23, 24 October 2024 ah Jatinga, Cachar Hill Tribe Synod ah nei ah MPWF aiawhin mi pathum kan kal. 10-na, PWF in Churachandpur ah relief camp a naupang awmte tana Christmas gift PWF kaltlangin an pe a, ni 21 thla 12, 2024 khan Synod Hall ah semna nei a ni a, naupang 149 hnenah kawrlum leh mawza leh suit sem a ni. Report petu Pi Lalduhawmi. PWF Zo Synod khat ana pe zong ngai. Lungdam om a, Mangpa mapuina te chang ua. Tuni Lamphai Provisional Synod Kochuam Numei Pawlte, Khawmpi Lian a 14 veina mang thei ding a, mang thei a, session te zong zou thei a, Mangpa lim a te hong pui ziak ve Pasian thupina tang hen la. Tua leh i Mangpa Jesu Khrist leh i kou Zo Presbyterian Women Fellowship min in na bawn un chibai ka hon bawl hi. Ka kipak a, Tangphai lamte a bawl a sep hoih chiang un kei ka kipak di a. A ziak chu bang e chih leh kei zong Vaiphei chan mun ka hi a. Ka kipak mahmah a. I umdan teu, i vaihawm dan teu, i beh kikhop dan teu ka et chiangin, lungdam a huai a. Etton tak ka sa a, kou Zo Synod Numei Pawl a kipan in zong pahtakna lian tak ka hon pe uhi. Tua leh, Khawmpi Lian 14 veina Numei Pawlte, Khawmpi Lian a hin kou Zo Synod Numei Pawlte na chialna bangin kei toh ka lawinu, Nu Elza Ching chairperson toh ka hong pai thei ua. Bangmah gen doh siu leh zong nou a ding a, leh zong nou umdan te kou ka pai chiang ua report ka pe diu tamtak om ahi chih hi ka gen ut a. I khawmpi mun zong a nop ma, a gam zong a nop ma, a sunga umte kikhawmte zong i nop ua, khanglaite zong a fel a, a biktak in pastor te, upate bang pahtak bawh i sa a. Etton tak ka sa ua, Pasian min in pahtakna sang pen ka hon pe uhi. Ka hon pe ngal leh neu ka report dan ding in, Manipur Synod a te bangin a kim sepsep ahi sih ding a, neu khat zaw a tangpi khat ka hon pe ding ahi. Kou Presbyteries thum ka om ua, District kua 10 ahi a, gal ziak khat a mang a, khat a bei a. Kua om ka hi ta ua. Church, local churches hi 81, 81 ka om ua. Office bearers hi mi 10 ka om ua. In charge toh executive secretary te, relation secretary te simin mi 10 ka hi uhi. Tua leh Zo Synod sunga numei um zosia, numei naupang nauni a simin 6353 ka hi uhi. Banah Zo Synod sunga numei dan zou kim um zat 3484. Banah Zo Synod Numei Pawlte'n tunu Limber Orphanage Home ka bawl ua. Orphanage Home mun ah naupang 24 toh cook leh warden a um hi. A banah annual audit 2024 dungzui a income, total income ahihleh lakh 20 leh lakh 7 leh 72,300 leh cheng 4 ahi. Total expenditure ahihleh lakh 10 leh lakh 8, 32,274 ahi. A banah ZPWF in sum muhnate ahihleh district apat in target ka bawl ua, antam industry leh thawlawm dangdang te ah ka mu hi. A banin ZPWF in worker khat ka neih un relation secretary ka chi uhi. Thil bangkim a, amah in meite a hong saisa hi a, ka sum ka paite uh zong Synod office a lut nawn lou in, numeite a na tawm a ka kisai uh hi ta, hong zong a tawm a ka nei uh hi chih hi kan taklang uh hi ua. Tua banah 2025 kum budget dingin dangka 40 lakhs ka bawl uhi. A ban leh, kou ZPWF in kum chin ah khawmpi nei nawn lou in, biennial in ka nei uh ahi ta a, Mangpa'n damna pia leh 2026 November chiang a, palai hong pai dingte toh kimuto ta ding uhi. Mangpa'n Tangphai Provisional Synod Kochuam Numei Pawlte mapui in ompih zing ta hen. Greetings toh report thum kimpi, keimah Nu Tingzava, Vice Chairperson, ZPWF. gen chim lou, gen kha lou leh Pasian min in kingaidam pau in, kipak ni. Kipak un a, Manipur Synod PWF te toh, Zo Synod PWF te chungin kipahthu i sei in ahi. Tun a ban in ana chi zom ngal uh hitin, la pawl ana ngai kik uh hitin, New Lamka Pastor Bial KNP te la sa dingin i kou kit ta ahi. taukhawmna i na nei ding uh ahi in, chuleh thilpiak lan dingin, taukhawmna i neih zoh phat leh thilpiak ei na lahpih dingin Upa Mungkanpau i kihetsah masa in ahi e. Tuin pauchapna ana nei khawm uh hitin, chuleh tuni a vaihawmna kituak tah a leh pha tah a i zai theih ziakin Pathian kawmah kipahthu sei hitin, chuleh program i neihna lai zing nikhua a dingte, chuleh khawmpi a hong tahsa damlou kum tampi umte haw zosia zong koh uh hitin, tun eimah lemchan dan chiahin tauna ana nei uh hitin. Amen. Tun thilpiak lahna ana nei uh hitin, a hong sawt thou ta in, thilpiak lahkhawmna a usher te'n a hisak diak uh chu, hilam ah hin hin zaw uh hen la, Upa Mungkanpau in a hin lahpih zing uleh. Pathian mai kun in pauchapna nei ding uh. A za um ka biak Pathian uh. Ei taisan lou, ka kiang um zing. Ka gitlou lai leh ka gitlou ei mu zing. Tuhun tiang ei thatham lou zangaihna leh hehpihna ziak a. Kosuam numei, kosuam numei pawl khawmpi lian tak mai bial pumpi ah mang thei ding a program a bul a kipat a tuhun tiang a lei puina sa zosia ziakin la kiangin kipahthu kong tok ahi. Lalpa ei va khen tia. Ka chang ua thilpiak mai leh hilou, ka lungthim uh, ka hatna uh, damna, hiselna, nei leh gou, ka neih dante uh, nangma lalgam letna ding a maicham mai a kitungte haw hi Lalpa. Nangman ei malsawm inla, thagau lam malsawmna, la gam letna, la gam kekna, nang a ding a hatna thak, hinna thak, khalna thak hong tunsak dingin a thak thakin ka hong don ahi. Ka Pa, ka Pathian, ei taisan lou. Zia thawhlawmte hi nangma lalgam a dingin ka Lalpa uh Jesu minin la khutin ka hong lan ahi. Amen. Thugentu i kou ma in Pathian chawihoihna la khat na sa hitin. Christian Labu 242, Jesu nei hinna nung. La i sak zoh kha leh, thugentu'n a hun a na kilak ngal ding, i sak ding. Hallelujah. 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 Amen. Lalpa loupina chang hen la. Amen. Kipak um ka sa, tun ta, i khawmpi a zan nihna tiang a Lalpa, amau ei pui ziakin a masa penpen in, i Lalpa Pathian kiang kipahthu hen la. Amen. Zia ban ah chun, tuzan hun hi, kei pen tak, lawipate'n, CKNP committee te'n deihsak tak mai in hong guat uh. I lawipate, i pastor te haw, za um taktak, thiam taktak mai, fel taktak maite hong om zing lai uh. Kei pen tak leh hong guat hi ka ngaihtuah leh, lehlam khat lam in ka kisinna mah ziang hi. Thagau lam ah, an ka lui dawh theilou kha ding ka lau mahmah ziang a. a leh langkhat lam in ka kipak mahmah zing ei, a ziak chu va gen mai leh, lawipate chungin ka kipak mahmah zing a, Kimboi leh khat vei khan ka kimu a. Kimboi, kei pen tak leng gutu ka ti leh, ni nang lawi puitu masate na hi ua. Midangte la, lawipate la, a thi a mang leh tamtak um ta. Ama nu tu ama darin law hi. Nu Hatchin hi. Ama hi la hat zou ta lou a ti. Ka ngaihtuah leh ka kipahna sang mahmah zing tu zan hun a hin. Kei leh thei dandan in ka kisingsa a, thu ka het a kipatin ka pangchip a. Lalpa, bang hem ka gen di. Kei la mi kam thiam leh ka hi pua, thugen thiam leh ka hi pua. Pastor zi zatzat, i lawipate zi zatzat, numei leh kha behseh thei tamtak mai um ta ve i kochuam sung ah hi. Kimang taktak leh um hi maw. Numeite haw leh fel taktak, lawipate haw leh tamtak i um ta ve ka ti, ka pauchap a. Na thugen ding chu a um sa ei chu la ei ti. A leh ka ngaihtuah hi leh, ka thugen ding hi a hing ute Lalpa a um sa hi. Hilele kei a piak daw di dan hi bang bul a ka pe dok thei ta aw ka ti. Kei hi, va gen mai leng, testimony ti lou dan leh hong in din hilele i hun hi a sawt thim ding ta. Taksa hatloute a ding chu i hun leh a sawt thim. Kei leh tulai hi tang thim, hi tang damdawi khat ka nek leh, ka hing uh chu vuau sek, drowsy sek ing ka tin. Ka sermon di leh dan leh ka hemil a tawl diam ti kou leh ka ngaihtuahna um sek in tin. Ka kigen leh leh, hi theilou, thil dang ka ngaihtuah leh leh hi theilou khat hi um in tin. 1980 kum a khan a piang nailou leh ki um maithei hi. Tu hi Dumlian a kiti ta. Zia lai kha Salem a kiti na lai a. Salem khua khan khawmpi nei uh, zia lai khan WCO hi na lai uh, MCO a kiti na lai a, WCO. Zia khan kei chu khawmpi leh chia lou hilele, General Secretary dingin ei hong tel lai zang in tin uh. Ka mang lam a leh ka mat phak lou, ka mat phak lou. Ka ngaihtuahna leh um kha lou. A kei khawmpi chia lou pi chu General Secretary ei hong tel in tin. A leh, ama hi a pasal leh semtu hi, ei pua thei in a, tin tin uh. A leh zia lai tak chu Nu Hatchin, Pi Hatchin, tu i secretary nu, a mother-in-law, a tekpi nu hi president ahi. Ama hi toh ka kithuah a, ama hi a piting mahmah zing a. Ka nute gual ahi kei a ding a chun. Kei pi hi ka taksa leh a lian hi ding dan ahi. Ka sang upa zaw ngen chang hi toh la kipawl in ka tin. Ka nu thei di gual ngen toh a la kipawl. Thagau lam hi ei la kai ba tin tin ahi leh. Ka vangphatna mahmah chu zi chu ahi ka ti e chu pakhat a. Ka lawite haw, Lamka vel a khu leh, LPF vel a ka la panpihte haw tu Bethany Christian College a, a principal nu, Pi Hathoih te lawi haw, U Lalthiangzo tite haw, U Bari tite haw, U Tlani tite haw, midang dangte haw hi a la kipawl in tin thagau lam ei pui hat thei ding tite haw kha a la kipawl khan tin. Ka kipahna mahmah zing khat hi. Chuleh vak gen deuh leh hun sawt a hong lut kha ding ka lau thawng thim hi lele. I chan di gual ka bang i chan kit ding leh ki he ta lou hi in tin. Lawipate chung ka kipak mahmah zing a. WCO puitu, zia lai khan Women Christian Organization a kiti. WCO puitu masate haw hi ti cha ei vak het, lei vak het uh hi. Ka ngaihtuah leh, lehlam khat lam a ka ngaihtuah leh ka tha bang si. Ka kipak mahmah zing a. Hi tak hun leh Kimnu a kichu, member, general member khat a khan ana pang a, amah leh Kailam nuai lam representative a khan ana pang a. Zia lai khan, Kailam nuai, Kailam tang, Phailung, Imphal District ti dan a ana kikuan tin. Chuleh i bialte haw leh neucha, neucha ti leh MCO sung bek kha ana hi nalai a. Ahinla zia lai pek a kha kei ka lungthim a um chu, hiti hi i kigawp khawm ding uh hi ka mittha hi gel sek ka hi chu. Hun bang hem ti a kipat hileh, Vaiphei Christian Women Fellowship kitin tin, VCWF. Zia vel haw chu leh a la kiphutdok intin, hiti hi pum khat a i um khawm masang a picture, a lim di kha, a la kithaw, a la kithaw ahi chu. Mi khenkhat in election politics a din gual a hem pong leh ei la tin tin. Hilele zia haw lampang kha a la hi ngai sek lou intin. En, hat ti leng leh, Vaiphei hita hen lang, a kuku zing ta lele, thagau lam a kipumkhat a i um theihna ding uh. Churachandpur mipite haw bang hileh, kipumkhat in kochuam khat bangin ki um khawm thei leh, ti haw bang leh, ngaihtuahna pong leh, a la kinei thep thup thou, ahi chu, ti dan kha a la ki um intin. Ahihleh, tichun 1980 kum khan WCO General Secretary dingin ei hung guat lai zangin tin uh. Tichun lawipate felna ziakin, President te haw felna ziakin tichun ken leh ka hung puk. Kum 26 vingveng pak ngaihtuah leu chin uh. A kal a gap um kei lou kum 26 ei kipuaksak ahi, lei puaksak uh chu mipite haw. A mak ka mak zing ahi chu. Pastor te khenkhat te haw leh hen tin uh. A kei chu la ka kiat leh, ka chate neu chacha hi nalai. Lengluang lam vel a leh, ka chapa Jubilant Thangthianlal hi, tha 6 ahi lai ka puk, ka nu toh ka chi. A leh lampi kei sawlsam ta, ka cha chu leh khoi um ahi leh het ta lou. Mite haw khat ei pukpih intin uh. Kei kha Meitei bial khat ei kai intin uh, ka kawng chu kei ei kai intin uh. Te chu lam toh chu ei kai. Ti haw vel, a la kihi ei chu i neu lai, i chate neu lai hi, ei leh i hat lai hi, i buai lai leh hi maw. Hilele zia lai tak kha, Pathian in leh ei doi, Setan in leh ei doi ei chu. Zia lai tak kha maw. Ei hon i chate a neu ta lou nalai hi ti, chate i suan lam sing uh kha, biakin kai ding tite haw kai lou leh. KNP nasepna ding vel a suan lam i vak siam teu haw, bang kha siam zou ding ahi dandan chu. I chate a neu lai cha hi, hapan i pan zou ding ahi dan hi. Tuni hin leh, i het sau ding ta mahleh leh, i bil un vak i ba thak leh hun ti hi. Ka doi mahmah zing a, lawipa khenkhat te haw leh mel ka mu, member khenkhat khat te pakhat pani te haw ka mu ka kipak mahmah zing tuni hin. A leh 2005, 2006 chan kha General Secretary ei kipuaksak intin. Te kha, a General a Secretary ding chu a tual sung a, a local a hung kipan ding ahi, a local a Secretary, a lou leh Chairman, bahem bek ahi ding ahi. Ti khan lawipate'n dan kha hung siam sek uh. A hung siam phat tak leh a kei chu a local a te haw khan ei sawn zel uh ti chun. A district haw malam in ti chun a pumpi khan ka kai zel a. Huti dan chun. A leh upa khat in amah chu leh bei ta. China, nang hi khawmpi la chi lou zing ahi lou leh, kuaman hung thengtha thei lou ding ve, ei tin tin ni kha. Ka kingaihtuah vengveng leh, ahi mute, kei leh kum 25, 26, Silver Jubilee te haw a la pawt theng vingveng Pathian hatna zal a. Memento haw bang leh ei kipian tin, a kipak mahmah zing a. Ahihleh, Ahi nute, midangte leh awng ot ding ahi, ka ti leh, zia kipat chu kei leh neu khat ka hong ki draw back deuh ta. Ti mai ing ka tin, Pathian loupina ding. Midangte haw a ding lampi leh sim pi ngai ei chu. Ei bep bep, ei bep bep ti ziang kha leh hi thei lou maw. 2007, 2006 tan kha General Secretary ka hi 1980. Chun dan thak a um ta, Presbyterian lutna dingte haw kha i hong vai sawm uh, Presbyterian lutna ding ahi leh, kei haw lawi kha leh, a kihapan mahmah zing a, i kochuam a pastor te haw, i reverend te haw, a toi thei lou lai un, pakhat vak gen ing ka e, nang haw leh a pang kha leh la um mai thei uh. D. Phailian office a kikal a, hostel a kikal a, roster a kikal. Ahihleh, zia ni khan kuku hi leh um ding uh. Zia ni kha chu aw, khai Pathian in ei kithuahpih a. Hi dan a chu meithal kha kuku hi thi ding uh, kuku hi i lim ding uh ti kha. Zia ni khan Additional SP kha neu thim ahi ka nu ahi na, a ding a kisel a, kithing a, kithing ziang chu. Sir, ki gan Isor lei ka ni ka ti. Ahihleh, nang lei hukhing lei aw ei ti. Pathian in ei hukhing lei chu lam. Ahihleh a kei na san kha leh hong va win ding uh. Tala haw hi la khet thak lou ngeingei leh, nang kum a thi di leh kha, na nung a pa toh ei hong tin din mi pakhat. A aw. A ge, a aw chu leh ka he ding na lai, tu leh ka bil in a cham ding na lai. A mi chu ka he, a aw kipat chu hi leh leh ama chu. Koi tak um leh mi lak dim a ki um. Pha na chu. Ken leh, khen tha di, khen tha di, ka ti. Ti chu police te khan leh, a meithal kha hon lawt a tang chu, meithal kha hon bi sau sau ding ta chu a lawt bi tu. A chu, kei chu lau kei, kei lou mau dan, Pathian ei umpih ding dan. I lawi patel la, Executive Secretary pa tu hi bial pastor in quarter a nei ta maw. Zia kha um den ta, hong pawl dok thei ta lou. Numeite hi a kipoimoh dan zia chu kha leh. Numeite kha mi khet tha koi chu, Rosa School te, i office te tala kikal kha. Numeite Pathian hatna zal a i khet tha koi chu, sep lou um lou. Suang khat kha ka la, hi zia suang in va khen tha ka ti. Additional SP pa chu, pastor ama leh lau kok kok kha chi suang kha va khen tha ka chu. Ti kha, hong khen tha pa kha mipi lungna te haw kha leh hong kidown ta maw. Ti kha, chamna hong um mai chu. Ka ngaihtuah hi leh, zia vel a kha WCO General Secretary a la kihi lai ta. Presbyterian lutna ding i buai dan kha ka ngaihtuah leh, aw, manglam leh a bang zing ta. Zia zaw khan Hilltown lam a kichi phei a Hilltown a. Biakin chu khen tha ki un dang, bang kha. A dangte haw, room neu cha cha haw, Sunday school hall te haw kha khen tha. Ti thu kihe police lam a kipan. Ka gen mai ing ka ti. Kuamah kin leh ka gen kha pui. Hi leh leh tu chu ka hong gen dawi. Pa chu, ti chu, biakin chu i khoi tu. Sunday school hall te haw kha kikhen tha. Zia kipat kha, keu inn a kha kum giat zang kai kikhawm in tin Hilltown. Pha kha, Sunday school hall lam kha. A zing a thai khan. Ka kikhet tha phat a khan a zing a thai khan. A hong kikhawm pan ta. Zia kha 2008. Hi in te. Huti dan a chun thei kham kham in tuni a lim leh kipak tak a, a ga khangthakte i luh theihna ding uh. Zia lai kha nute haw, thei dan dan a pate haw khan pan a la lau, zia tak lawi pate haw leh pan la pawl in pan lam vel a, a la pang a, bangbang hem ti a la vai sawmte haw, tamtakte haw chu ei mual liam san ta ua. Hilele tuni hin, Pu te haw leh a kimu, kipak um ka sa mahmah zing a, Pathian hi a pha tuni hin, dan a i lawi pate uh, i hong visit te haw, Zo Synod hita leh, Manipur Synod a kipat a hita leh, Report hong pete haw khan leh ei pahcha mahmah ding uh. Ahihziakin amau haw ei pahcha ziak khan a fel ka hi tai dan khat toh leh i kiti khak ding uh kha leh, a lehlam khat lam in ka leh lau thawn kit a. I lawipa pastor te khenkhat in leh ei pahcha sek uh hi lele. Hi, Mizoram haw toh teh ding a chu, ei haw hi chu bangmah hi nailou ahi dan hi, i het sau hi zing ta mah lele, bang he thak zel hi teng a, nasa zaw te toh pan i lak uh hi, kul leh poimoh ahi ti hi, a mapui, thu mapui dan in ka hon gen a. Gen ding chu a tam mahmah zing hi lele, i mun suk pawlpawl leh a la um ding hi ta ua, zia tiang chun gen tin. Zia ban kei ta chun keima mimal thu ah, zani khan ka pension chet ta. Ahihleh, ka pension masangin WCO in ka la kimang a, thei dandan in. A leh ka pension zoh chet in lung leh lunghel man lou in. Lawite'n, na lunghel tawl em, dan leh depression nei khan la aw ei ti leh hong phone vel uh. Zia lampang chu Pathian zalin a kinei sam puai. A ziak chu khawmpi in a kibuai khen, khawmpi buai in a kibuai khen, hun sin a va pang thei khen kileh hi leh. Tuni tak a, thu, pulpit ka lut ding te haw leh, ka tension mahmah zing ahi chu. Zia kha in tin, ka pension lamlam leh ken ka la he pha pua. Zia tak pek hi ka lungthim a om in tin. Thil hi coincidence sapte'n a ti, a hong kituak velvel dan hi ka ngaihtuah leh. Ka pension masang khan, government a ka lut masang khan WCO in thei tawp in ka kimang ka hat lai sung si, bang ti mai leh. A leh, zia lam ah, government lam ah chom khat ka va kimang a. A leh tu hin, zani ka pension chet leh tuni tak, pulpit ka va lut te haw ka ngaihtuah leh thil. Pathian lemguat dan hi, i lawipate haw cha hi leh, bangmah lou in kingai zing leu leh. Lalpa lemguat hi, a la haw zel hi, hi ding ahi hi, aw, ti bang leh ka ngaihtuahna um in tin. Ei haw chu taksa thil in chu i kisit mai thei uh. Hi lele, zia CKNP i pukna uh haw hi, Pathian in ei hehpih ahi. Tuni i vaihawmna te uh haw leh, i lawipate uh, i pastor te uh, puihuai nuai a, i chia dan uh cha hi, thil pha mahmah zing hi ti hi leh, a thak in, ei mu lou sak in ka he, ka kipak mahmah zing a. Tuni chun kei leh, ka innkuan un ka hong uh, ka pau leh hong a, ka kipak mahmah zing a. Ama pension ma khan ken leh ka zui sek a, ama program vel a. Chun ei program vel in leh ama leh zui sek a. Tuni leh, ama leh zui thei a. Ka kipak a. Pathian thu i genna, i pate, i pasalte haw, i hong up leh leh, i thamuang chum ei ve maw. I te haw leh, a hong mahmah ding ka sa. Kipak um ka sa. Chun, tu chung ah khawmpi hong zosiate haw hi, keima mimal thu leh, chibai ka hong buk seng pua hi lele, tu hin leh mu, chibai ka hong buk ahi. Amen. Kipak um ka sa, thupi lut hi tin, thu sawt leh ngen thei pua hi tin. Lamka pastor bial a leh ka la gen ta. Hi lele zia mah kha ka lungthim in um zing in tin. Tuni tak i thupi ding hi, ahihleh, numei pil in a inchen a siam in, a ngol in ama khut ngei in a phel zak hi. Thupilte bung 14, chang 1-na hi. Zia ban ah chun, Thupilte bung 19, Thupilte bung 19, chang 14-na. Inn leh gou thilte chu pate a kipat lua ahi sek in, zi chingthei chu vang Lalpa piak ahi. Zia ban kit ah chun Thupilte mah bung 9, Proverbs chapter 9, verse 10. Thupilte bung 9, a chang 10 ah. Lalpa launa hi pilna bul ahi in, Thiangthoupa hetna chu hetthiamna hi. Zia ban kit a chun a dang le vak sim ing ka, a gen kim zou ding hilou i ziakin Pathian thu mun thum mun li vak sim i tin. Jakob bung 3-na, chang 17. Jakob bung 3, chang 17. Chunglam a kipat pilna hong suk chu vang a masan a thiangtho a, kicham a nuam a, a nunnem a, a thunung thei a, hehpihna leh gahphan a dim a, doichuamna leh doha himhim pang lou ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i sim chu eimau a ding chiatin mal ei zawlpih hen la. Amen. Pakchatna ni tiu. Hallelujah, amen. Hallelujah. Pathiante Pathian, lalte Lal, hotute hotu, vaihawmtute vaihawmtu leh doctorte doctor Lalpa. Nangmah lei ziakin a velin na kiang kipahthu ka hong gen ahi. Lalpa, tuzan hun in ei zuk en ti. Zia laitak CKNP khawmpi lian, numei khawmpi lian Lungsuphai in a zan ninate haw ka mang kit ta uh Lalpa. Mi zia zat zouzai la chate numeite haw hong kisikhawm in, keimah la cha hatlou tak mai leh tinglou tak mai, Lalpa, na pulpit thiangtho hong luah in ka um ahi. Lalpa, zia tiang a lei puina ziakin a velin na kiang kipahthu ka hong gen ahi. Keimah la cha hatlou tak mai leh tinglou tak mai hi ei hong suhat inlang, na Thagau Thiangtho ei thuam inlang, tu hun cha hun sung ahi Lalpa, nangmah kithuahpihna ka don uh, lawhting tak a hunte ka mat theihna ding ei umpih in tin, lei puinate haw zosia leh kipahthu gen in, ka Lal deihtak Jesu min in ka hong don ahi. Amen. Kipak um mahmah zing a, numeite haw. I lim uh, i nam uh, kipak um mahmah zing ka sa. Keu lawi puk lai toh bang ti mai ing ka tin, naupang cha i lim ta mah leh hinle. Tulai chu i kikhe mahmah zing a, i umdante haw, i kikhopdante haw, bangkimte haw leh, i pastorte haw, i kochuam upate haw, ei mapui uh, ei pui uh, hoih mahmah zing uh ka sa, kipak um ka sa. Ai, tuzan i thupi uh hi, va ngaihtuah thak leu hi, i hek sasa uh ahi, i hek sasa uh ahi, ute haw. Hilele, i gam hin numei pha hi i poimoh talua hi ti hi. Tuzan hun in a thak tak mai va ngaihtuah thak leu in dong um ka sa. Kei leh numei chanu pathum Pathian zan in ka that uh ta. Ahihleh, ningkum a khan a neu pen nu ka that uh. Zia na chun leh nasa tak mai in numei pha a poimoh dan hi ka lungthim in a hong um thak den zing a, tichun, nute haw, nupi late, quartet a siam uh, numei pha chu suang mantam, sanchi sangin a mantam zaw ti dan lam i sak uh kha, ni kha ka lungthim in a um vengveng zing a, tu chung a chanu neu pen ka thah ni ua chun, i gam in numei pha i poimoh dan. Pasal chu a hisa ahi, ahinla numei pha, numei Pathian lau i poimohna mai zel e ti hi a thak, a thak in ka lungsung in a hong hi, a hong hi. Thupi dang ka gen ut leh leh hi a hi thei nai pua. Zia thupi mahmah hi ka lungthim in um in tin. I Bible chang sim uh, i Pathian thu sim uh khan, numei pil in a inchen a siam in, a ngot in ama khut ngei in a phel za hi. Zia hi Solomon in leh i heksa uh hi. Solomon hi zi tamtak nei hi i ti, i he uh, i Bible in leh a gen a. Lal chanu ngen chang 700 a nei a. Meithai kel 300 a nei a. 1000, zi 1000 nei hi. Amah hin, zia numeite haw, a zite haw chu a compare sek hi ding dan ahi. Numei tamtak taktakte kha en na en hi ding dan hi, i ngaihtuah hi hi. Zia hi Solomon mipil pen, khovel a mipil pen in a hung zik daw hi. Numei pil in a inchen a sing in. A leh unaute haw, pilna i ti hi khoi a kipat hung kipan hem i ti ahihleh, dan a khat i sim tou zou ta. Inn leh goute haw chu i pi leh pu kipat a i luah hi. Zi chingthei, zi pil, zi pha ahilou leh gou chu Lalpa kipat ahi, a ti ahi. Amen. Pathian loupina chang hen la. Lalpa kipat ahi, ti ahi. Nute haw. A leh, Bible chang dang i vak sim leu chun, Lalpa launa hi pilna bul ahi, a ti kit ahi chu lam maw. A leh tuni hin a masapen ei uh i vak question ding, i vak kidot ding uh chu, Lalpa hi i lau taktak na vem? Lalpa hi na lau taktak na em? Tuni hin i umdan, i toidan, i khandan bangkim, Lalpa hi i lau taktak na vem ti a masapen in kidong leu hin uh, ti hi ka lungthim in a um tenten zing ahi chu. Lalpa laute chu bang gual in a um uh em i ti ahihleh, Lalpa lau taktakte chun Lalpa kha a hehpih top mai uh ahi chu. A lungthim zosia, a hinna zosia, a hatna zosia, a hehpih top mai uh ahi chu. Lalpa lau taktakte chun a thilhihtheihna, a zaumna, a reverence na, a thilhihtheihna maw, a mu a, a thiangthouna leh a mu khawm ngal uh ahi chu. Lalpa laute chun maw, Pathian hi a hehpihna bek leh ahi pua i mu ding uh hi. A lau umnate, a zaumnate, a thiangthounate haw hi leh i mu tel khawm ding un pha ka sa mahmah zing ahi chu tuni hin, unaute haw. Pathian i lau taktak ua, Lalpa i lau taktak ua ahihleh, ziate haw kha toh i khanchan, i nunchan a um khawm ngeingei ding ahi. I hindan uh hi a um ngeingei ding ahi ti hi a masa i hetna chung un vak he thak leu hin ti hi ka doi mahmah zing ahi chu. Zia laitak ah numei ching in a inn a siam i ti hi Solomon ngei in leh, zia a polam ah numei, building construction pen a genna hi maw ahi chu. Maw, a polam ah i mu thei pen, zia inn kitung pen, building pen hi a genna hi maw. Home making ahi chu, home making i ti leh a sappau hi a la kichian zaw sek a. Hilele, sappau man theilou ti bang leh i um kha thei, home making i ti phat tak leh, poster khat hi a ki, a um a, nidang a chun kei un leh ka innsung ka tak sek uh, a leh tu hi inn haw a kiphel a bang bang hem ti ki um a leh khoi a ka koih uh leh ka he ta pua. A house is built by hands, but a home is built by hearts. I ti kha ki um len toh poster. Inn ahihleh khut a sak ahi. Ahihleh home pen kha ahihleh lunggil a sak ahi. Maw, home pen chu bangtin i let diam uh, ei thingtang mite pau hi. Bang gual a i pau hi a tam pua maw. House leh om a, home leh om a maw. Ti khat a kichian zing ahi chu. House i ti phat tak leh chu zia a mu thei pen, a building pen hi ahi. Hilele home i ti phat tak leh a sung a chengte haw khan thil i bawl ding um ahi chu. A leh a sung a chu kua cheng tam i ti leh a masapen chu nu leh pa kicheng ahi chu maw, inn sung a chu. A leh zia nu leh pate chu bang gual a um ding a ta vem? Numei ching in a inn a siam in ti hi ngal, a leh nupa na ki um ngal, bang gual a, zia laitak a chu a pasal chu um hiathiat a, a numei chu na inn a sak de diam ti kha maw, ngaihtuahna um kit thei ahi chu. Genesis bung 2 chang 18na kha et ahihleh. Genesis bung 2 chang 18na khan bang gen em i ti leh, i Lalpa Pathian in pasal amah ngawn a om a pha puai. A kithuahpih ding a kilawm, a panpihtu ding simpih ing ka, a ti, ti maw. Tui hun dawn zel, ding dan ka hi. Aw hi. Ka bawl hi, ka bawl sak in ding. A kithuapi ding a kilawm. A panpitu ding helper sikpi ding ka ti se. A leh zia tak a helper pen kha i lawipate'n he mahmah ding hi va. Hebrai pau kha Ezer kiti ahi chu. Ezer chu bang ahem ti sap pau a leh dong kitu hi leh. Complementary partnership rather than inferiority a ti chu. Complementary partnership te leh, zia sung a chengte, insung a chengte nupate kha pangkhawm, pangkhawm, compatible, kithuah thei, taksa, thagau, lungthim, kithuah thei, ti ahi chu. A leh, numei khan, numei teng chan in ngahsak ding chu hi theilou ahi chu maw. Numeite chu i het taksa ding, taksa thil mawngmawng leh kihat lou. I pasalte toh vak kibuan di ta leh. Pasal chu a zou lou sa ki ta sa. Numei hi kizawng kha leh sa. Hi leh leh. Taksa, thagau, lungthim. Spiritually, physically, mentally, emotionally leh vak ti theihna ngai. Te kha, a pangkhawm di ki hi chu. A leh zia na chun tuni vak en hi. I pasalte kha toh i pangkhawm thiam na vin ti hi. Hung hi ta chu. Ei numei ngen chang in i in chu kisiam thei khong si maw. Pasalte toh pangkhawm a. Pasalte toh kizat toh. Ephesi bung 5-na khan leh i mu, innkuan a genna khan. Kilut chat tuah un, ti ahi chu. Pasal leh numeite hehpih ding. Numei leh pasal a zah ding. Te kha kilut chat tuah ding a, Pathian in ei ti ahi chu. A leh zia pen kha a um lou ahi, ahi leh. Zia kha numeite i mohpuakna uh hi lai zang ahi chu la. Zia i pasalte toh pangkhawm thiam a um ding dan kha numeite i mohpuakna uh hi ahi chu. Tuni a taktak na i kingaihtuah ding uh chu. Ahinla, zia lai tak a i vak gen kit nop chu. Meithai ta leh ki um maithei hi maw. Meithaite haw kha leh, kei ka meithai ta khen, ka pasal um ta lou hi, ti in leh, i kingaihsia maithei. Hileh kingaihsiat ding ahi ding uh zia chu. I pasal thasang hoih zaw leh pha zaw, i Lalpa Jesu kha um veve hi ti kha, i het zing in doi um ka sa mahmah zia. Zia chu, kei ka pasal um ta lou ahi khen, ka zalen tai te, i ut dandan um thei ki hi diak lou ahi chu la. Maw, i pasal thasang kha, Jesu Khrist a kha um veve hi ti kha i het ding uh. I pasal sang hoih zaw leh pha zaw, i pasal ding a, i Lalpa Jesu kha um ahi ti hi tuzan hun a, a thak tak mai i ngaihtuah thak ding un. Doi um i sa mahmah zia hi, unaute haw. Zia ban kit a chun, i pasal toh pangkhawm in, i cha i naute insung kha, godly principle kha, Pathian doidan lampi kha i puihuai ding ahi chu. Zia hi ahi chu. A poimoh mahmah zia chu, i pasal toh kithuah in, i insung mi, i cha i naute haw kha, Pathian launa lampi a te, Pathian hetna lampi a te, ti khan i puihuai ding ahi chu, in God's principle kha i puihuai ding ahi chu. Zia lai tak ahi chu mi tamtak i fail sek nau kha. a mahmah zing a, za um ka sa. Ka khawk mahmah zing chu. A leh, numei pil in a inn chen chu bangchi sim ding a tam i ti leh, tu i gen gual chu, i pasal toh pangkhawm in, i Lalpa Jesu Khrista toh pangkhawm in, i inn chu i sa ding ahi, unaute haw. Kuamah a peng thei ki um lou ahi. Ahihleh, zia i inn i sakna hin, dan a i gen gual khan a bulpi pen i va gen kha. Lalpa lau taktak i hi lou ahihleh, haksa sa ding ahi, bawl pei lou ding ahi. A bulpi pen chu Lalpa lau kha a puan in a poimoh tak zet ahi chu. Hichun Lalpa kha i lau a, Lalpa a za umnate i het a, a thiangthounate, a hehpih umnate, a thilhihtheinate haw kha i lungthim ah i kivop zingna ahi chun chu, i pasal toh kithu in, or ahilouleh, i Lalpa Jesu ei puihuaitu ding a Thagau Thiangtho toh kithu in, tichun zia inn chu i sa thei ngeingei ding ahi ti, tuzan hun in a thak tak mai ngaihtuah leu hin, doi um i sa mahmah zing ahi. Zia ban kit a chun, i gam a hin, ka thei leh, numei muksitna hi a nasa ka sa. Numei tawhhemna hi a nasa ka sa. Zia chu, a ei numeite'n leng kizil lou bawk. Pasalte, bangchi mai ti. Pasalte doksang thei ding a leng ki um lou bawk a chu lam maw, numeite haw hi. Tuzan hun hi, i hapan mahmah thak uh hi poimoh ka sa mahmah zing ahi chu. Taksa leh thagau lam a leng, i hapan thak uh poimoh mahmah zing ka sa. A tekhinna'n, la pawlte i va sa, tuzan hun a kha, leh la pawl sate haw leh a thiam mahmah zing uh, kipak um ka sa mahmah zing uh. Ahinla, tuhin chu la pawl saknate haw hin leng, numeite haw hin, solfa bang hi leng kivai zatzat mai ta ni maw. Zia kha i hun ding uh hita ahi chu. Ken tukum a hin leng, i bial pumpi huap a te ahilouleh, i bial a te haw hin, numeite ading bikin solfa zilna bang hi leng, kinei thei thak leh ti bang hi leng ka lungthim uh mai chu. Masawnna kha i ut chu la maw, taksa leng kimasawn nuam, thagau lam a leng kimasawn nuam mai chu. Ti kha, zia hi leng i lungthim uh i tup uh, tu a tua i hi theilou leh, tu ban kum bangzah hem zaw vel leh, numeite haw leh, i numei kikhawmpina hi solfate haw leh, i vai zatzat zing thei ding ahi tai. Tite haw bang leng ka ngaihtuahna a um mahmah zing ahi chu. Chun, Jakob zik a khan, bang a gen in ti ahihleh, Jakob zik i va simna khan, chunglam a kipat pilna hong suk chu, ti chu maw. Chunglam a kipat pilna hong suk chu, a masa'n a thiangtho a, a ti. Kicham a nuam a, a nunnem a, a thunung thei a, hehpihna leh gahphan a dim a, doichuamna leh doha himhim pang lou ahi. Doha phan lou, i ding dan hi maw, pang lou ahi a ti chu. Zia hi i ngaihtuah leh, Lalpa laute chu mipil ahi uh ti kha i gen ta maw. Lalpa laute, Lalpa a lau um ziate, a hehpihna, a thiangtho ziate, hoihtak a mu chian a kalsuantute, Lalpa laute, te ka kalsuantute, zia khovel haksatna buaina lak a Lalpa lau zing kawm a kalsuantute haw hi, chunglam a kipat a pilna hong chu, a masa'n a thiangtho a ti chu. Thiangthona hi ka ngai khop mahmah zing ahi chu ken leng. Kei leng ka thiangtho zou poi. Hilele, i gam uh hi thiangthona dingin leng, i vak mu thei zingzing in leng i gam sung hi thiangthona hi a kitasam mahmah zing a. Tuni tak hun a hin ka doi zosia leng ka gen thei, ka gen zou man, ka gen leng kigen man lou di. Seminar bang gen la hoih deuh in nisa tum in kibawl hen la hileh chu, pan i gen ding tampi um ahi. Ahinla zia haw zosia zou ka gen zou sem tuni. Ahinla a poimoh mahmah kit ka sak chu thiangthona ahi chu. Tuni hin taksa thianthouna leh a kul in a poimoh. Lungthim lam thianthouna leh a kul in a poimoh tak zel hi unaute haw. I kicheina, i vante haw leh thupi taktak in va kichei hitiu. Hoih taktak in va kivat hitiu tina i pui hi lele, i nei sunsunte haw hi, maw, nute haw hi, thiangtho tak in, nisim a te haw leh, i kisil uh ngai, tite haw bang leh ka ngaihtuahna lou mah. Amah bou chu, ziate haw kha seminar a kihi lou ziakin, pulpit chung a va gen vel dingin leh, ahi thei. Ahinla, thianthouna hinkhua hi, hoih takin ngaihtuah thak i tin. I kuva nekte uh, bangti mai in la, kuva leh i ha nek ta lou a. Ahihlouhleh, cheh lungte haw leh i ha ta lou. Ziate haw in Pathian hi, zia laitak mun ah i va kisituah a. Biakin sung a te, ahihlouhleh, hoih tak hem khat ah i va kisituah a. Zia emotional feeling i va nei pen uh. Zia, limlam, lopna i va nei pen uh, a pha mahmah zing. Hilele a poimoh pen chu maw, eimah ngon a i umna leh thiangtho tak a, lungthim thiangtho tak a, Bible sim hitiu, Bible study bawl hitiu, Bible hi hoih takin bil hitiu, ti leh ka lungthim in a um mahmah zing ahi chu nute haw. Numei chingin a insung a siamna ding chu number one khat kit chu leh Bible hi a bi ngai chu. Bible hi a bi ngai, pauchapna hinkhua regular tak a mat ngai. A huti lou ahihleh, Pathian deihdan bawl kha hethiam theilou ding chu. Mite gen ahihlouhleh, kua hem khat lawi leh gualte gen man maimai a, thil chawn di hileh, zia kha chuam khial pai hi chu maw. Zia chu hilou dingin tuni hun a hin, in i sak theihna ding a, in Lalpa deihdan bawl, inte i bawl theihna ding a hin, Bible hi leh hoih tak a i sim uh, pauchapna hinkhuate haw leh hoih tak a i mat hiu, thianthouna hinkhuate hoih takin kengkawi hitiu in, kichamna lampite haw leh haw hitin, nunnemnate, thunun theihnate, hehpihna leh thilpha bawlnate dahpha in, dim gua hitin, mi loi chuam diak neilou in, dohat phalou panglou in, tichun thil hi i bawl ding hi. Chuti ta leh i insungte haw leh, i insung a leh, thil phalou, ngaihtuahna phaloute i nei ahih chun, i in i loute haw kha hoih tak a sa theilou ding ahi. Pathian deihdan bawl a sa theilou ding ahi. Ti hi tuzan hun in leh, ka gen nuam mahmah kit khat chu hi. Numei pil in a in chiam a siam a, amah bang zong numei ngolte chun amau ngei in a phelzak uh. Bang gual in a phelzak a si uh mi ti leh, numei ngolte haw chun tu i ti gual chun, Bible a sim pua a, pauchapna hinkhua mang pua a, a mang man pua a, a nop a ning un hinkhua mang uh, kholaite a leng uh, sak leh thang in a vak uh, a pasal a zah pua a, a pasal a ngaihsak pua a, ti. Thupilte bung 31 a khan numei pha kha bang gual in a kigen em i ti leh, i hetsa uh ahi kha. Numei pha chu aman suang man tam san zi sang tam zaw. A pasal in leh a lungkim takin a mu ngam a, a ti chu la maw. A pasal in leh a lungkim takin a mu ngam a. Chun a pasal adingin thil a pha lam in a bawl pi tite haw kha hong hi ahi chu. A leh numei taktakte haw hi, i pasalte hetlou kal mah thil phalou taktak bang leh va kibawl thei sek maw. Sum leh pai lak lutna kong a te, sum leh pai matna kong a te haw leh i ngaihtuah thak ding un leh um i ka sa mahmah zing ahi chu. Sum a hi photna ka hi leh, a thiang e, a thianglou e tite haw leh ngaihtuah lou a, hausak guatnate haw leh maw, thil pha hi kei kei lou ahi tite haw leh ngaihtuah hi ding. Zia ban chun eima nei khialkhial a thil sum va mat guatna tite haw, va matna tite haw leh in leh lou kibunkhupna hong hi zel sek ahi. Tulai hin numei taktak i che thei mahmah zing a. I pasalte hetlou kalkal in i inn munte bang banda i tung uh, ti suk bawhbawh mai ti uh. A umlou hilou ahi chu, a um ahi chu. I pasalte hetlou kal in sum kawl ka ve hi ti ua. Ahihlouhleh lottery a hem, marup i ti vem bang a hem, i phatchuam ngaihna lou tun. Tichun, thilte haw i bawl uh chu. Hilele ziate haw zosia leh, i ngaihtuah deuh deuh ngai ahi chu. I sum lak lut dante haw leh i ngaihtuah ngai. I mat dante haw leh i ngaihtuah ngai. A leh zi i sum mute haw kha, bang gualin i mang kit em. Thawlawmte, sawm a khatte haw, diktak takin leh i pe na vem, tite haw leh, ka ngaihtuahna na hong um vung vung zing ahi chu. Numei ngawtte haw chun, sum ahi phot ahihleh, doi zing ahi chu. Sum suak a vak lutte haw leh, a bailam mahmah zing ahi chu lam maw. Sum hi en suak a i mat ding ahi. Ei kha, sum master ding i hi chu. Hilele mihingte haw hi, sum suak a i lut khak tak leh zi kha, i hinkhua siatna hi si. Ahi chu, i insungte haw, i zainaute haw, a ding a leh, inn leh lou channa, bangkim channate haw, hong si kin. Zaw zosia leh i kingaihtuah khat uh ngai masa, sum duh tak lut tite haw leh, i ki control pha ka sa mahmah zing a. Tuzan hun a hin, i sum lak lut dan kha a thiang lou ahihleh, a phat lou ahihleh, bang gualin Pathian a lim gual lam gual mehem tin um zing leu leh, hithei mawngmawng lou, i innsung a i thil neih dante haw kha, a hoih lou ahihleh, Lalpa Thagau Thiangtho i innsung a na sem thei mawngmawng lou hi si. Chuleh i chek leh munte haw leh ka ngaihtuah leh ka lungkham mahmah zing seng chu. Committee member te haw lailai bang leh, committee sung a leh kisum zou lou. Biakin sung nasan a leh kisum zou lou hi chu. Zaw pi i Pathian lamdang hi bang gual leh dong ka ti. I inn sak ding dan hi ka lungkham mahmah zing seng ahi chu. Kei leh hat lou zing leh leh maw. I gam, i lungsiat umdan chu. I lungsiat umdan chu. Pathian kiangin huklut top mai tiu. Pathian bel top mai tiu ti hi kei ka ngaihtuahna ahi chu. Pathian kiang hunin i gitlou thupha chawi in, kisikin Pathian kiang ngaihdam don i tiu. Hoihtakin a bul pan thak i tiu. Thagau lam hitaleh, taksa lam hitaleh, tichun pan nasatakin lak thak gou leu in ti hi ka lungthim in a um mahmah zing ahi chu. Hiziakchun i chainaute haw leh, va gen mai ing ka pulpit chun hi leng ta mah leh. Lekha simna lam pangin leh ha toh sawt hi tiu. Lekha ha simsak hi tiu. Sum leh pai, 10, 20, va muhna ding ziak a, a lekha simna uh haisak tite haw leh, a pha teitei uh. Bang gual leh haksa ziak leh leh, government school te haw leh om a, government college te haw leh om a. A tup leh, a ngaite ading, a ngaisakte ading, bangmah hi maw om lou. Hiaite haw i tup taktak uh, tuzan hun in. I inn leh lou siam dante uh ngaihtuah thak i tiu, i chainaute, i tute haw, a lekha simna dingte haw leh ngaisak i tiu. Zia ban chun a thagau lam mahmah hi ngaisak i tiu. Thupilte mah hi tiu, a bung 29 chun bang gen i tiu. Na chate chu siam pha lechin, chawmdamna hong pia na ti ahi chu. A leh tuni hi bangchidan i chate uh ziak a lungngai tampi um i ve. Cha leh te i tite haw Pathian in kipakman ei pite uh chu maw. Lungngaihna di keikei lou uh chu. A leh bangchi leh tuni hi eu lungngai. I chate ziak a bangchi leh lungngai hi ve. I chate chu officer lian taktak ahilou, mi thupi taktak leh va hi puan a, va hi khel puan a. Hilele thagau lam hinkhua thununna, na chate chu thunun lechin, na vakna, chungchangna pian ti ahi chu. Zia kha hin tin tuni hin, inn leh lou i sak ding dan, numei pil in inn chen lou chen i sak ding dan chu, tam i gen thei pua, tam i gen man pua hilele, i pasalte uh toh kithuah in, Pathian lau kawm in, tichun, i inn i loute i din ding uh ahi. Chuti ta in leh, eimah numei ngen chang in i sak theilou ahi ziakin, i pasalte uh toh sawt thiam i tin, i innsung mite haw, Lalpa launa lampi lam in puihuai dan gua hi tiu, huti ta in leh i innsung hong changkang i tin, hong phan tin, i innsung a phat ahihleh, innsung kiti mah gen kit na lai ka, school masa pen ahi. Kiziltirna masa pen, pau leh ham bangkim, ahihlouhleh nek leh dawn chungchang thu, hiti na ti a sapten, breakfast kha manner siamna bulpi ahi, a ti chu maw, i breakfast. Zingkal i thingpi dawn khawm, i thingpi dawn uh kha manner siamna bulpi ahi, a ti kit uh ahi chu. Zia kha i ngaihtuah leh tuni, i an nek khawmte uh kha manner siamna bulpi, an nek dante, pau dante, toi dante bangkim, pi leh pute zah ding dan, pau ding dan, bangkim Pathian a um ding dan, kiziltirna bulpi chu. i inn ahi. Inn kha i school ahi. Inn kha a hoih ahih chun, a phat ahih chun, kochuam kha pha ding, khotang kha pha ding ahi. Bang ziak a tuni hi i gam i ti buai hem i ti leh, nu leh pate'n i mohpuakna uh i bawl zou lou ziak un, i innsungte haw, kituk tak a Lalpa lau ding bawl i lau zou lou ziak un, Lalpa deihdan a i innsungte i etkol zou lou ziak un. Ziak un leh i gam sungte haw hi buai hi tite haw leh, ti hiam pui ti, point pakhat a chun. Ziaziak chun, tuzan hun a hin, a thak tak mai in ngaihtuah thak i tin. Nute haw, numei pil in a inn chen a siam hi ti chu bangchidan ahi ti, tuzan hun in thak mai ngaihtuah i tin. Numei pil chu bang hem, numei pil in Lalpa Pathian a lau a, Lalpa deihdan a hinkhua a mang hi. Ti chun a pasal toh kithuah in, taksa thagau lam a lungthim lam a innsung a siam hi. Ti hi tuzan hun in i het sasa uh leh, zia cha chu kipuak in, i inn lam chiat un chia leh hun ti hi ka deih mahmah ziak, zia chu. Hi dan dan in i va gen ahi, i gen khilte, Lalpa'n ei ngaidam in tin, i gen thak sunte haw chu a leh tamtak in ei malsawm piak hen la. Amen. Kipak um a, tuni a Pathian vahchoina la i sak haw zosia leh Pathian thu i sei haw zosia, eihaw zosia adin Pathian in phatthei ei boh pih ta hen la. Chuleh tuni a thawhlawm ahihleh 9865 ahi e. Tuhin tuni OB telna result puandohna nei ding ahi e. Hriat ang khan, tunin vaihawmna kan neih zawhin puitu telna neih sunzawm a ni a, puitu mi pali tel kan ni a, chungte chu an hming kan tarlang ang a, din kher a ngai lo ang a. Pakhatna chuan Pi Lingthianvak, D. Phailian Bial, pahnihna Pi Veithiannei, Mata Bial, pathumna Pi Manneimuan, S. Munmuan Bial, leh palina Pi Niangthianding, Lamka Bial te an ni. Tichuan, kikhop velah hian Biakin hung lamah vestry ah hian khang hming kan puan chhuah tak mi pali te bakah khan Synod in a buatsa Chairman atana a buatsa Pi K H Thianliang leh Secretary atana a buat Pi Neikhovak te nen inpukhawmin OB post siam rem tur a ni tih kan inhriattir hman bawk a ni e. Na i ngaihna ta in, chuleh, zo teng phat leh Pathian thangvahna la khat ana sa uh hitin, 340 Christian labu chih chu laputen en hawm pih un la, chuleh hun tawpna a benediction ei neihpih dingin, Reverend Lalvenlen, Kangpimawl, Pastor Bed in charge, amah in ei na kibawlpih dingin ka hin hetsak masa in ahi. Tuhin, Secretary hun chomcha la pe kit un hi. Hiai theme hi tin dan a khan, puan kim lou a um a, puan sung ka ti. Zing man a kim a chak ding dan puan kha. March tarik 2, Pathianni, zingkal devotion puitu dingin Pi Lalthazo, committee member CKNP, in tin a hun di dak 6 AM hi ding ahi. Pathian biakna kikhop dak 10 leh kim AM a puitu dingin Pi Lingkhova, Chairman CKNP, pantu nungak PH Lianboi, Delhi Kochuam, thilpiak lakkhawmna um hi tin, chu CKNP a ding hi. Lapawl D. Phailen, Pastor Bial KNP, Synod Choir. Thugentu dingin, thagau lam thupi ei genpiak dingin Reverend Vanlalchhuanga, Synod Moderator ding ahi. A thupi ah chun puak kidawntu hi tiu, Galatia bung 6 chang 2. Sun hun dak 1 a hin, Kidemna la pawl om intin, a la ding kha mangthaite haw tungin Khrista a hong peng. Christian La Bu number 334-na. Pathian biakna kikhop zan, Pathian biakna kikhop dak kim ahin, puitu dingin Pi Chinglalven ex officio CKNP ding ahi, thilpiak om intin, Zintuntu Bial KNP a di, la pawl, Mata Pastor Bial KNP la pawlpi, Synod Choir, chun valedictory sermon om intin, Pi Hingkhuat Chairman pawt, CKNP Chairman pawt a pat intin, lawmman hopna Reverend Andrew L. R. Khengte, Synod Secretary hintin, chun puitu thakte latna hi Reverend Kangkhotinthang Neisiat, Executive Secretary in ei pek ding ahi. Chun, i kikaihhuaina dan bu kha, zani khan copy 1500 hong tung a, copy 3000 suk ahi, copy 1500 hong tung a, kidai lou ahi ziakin, zani hun a la chang zou loute khan tun tak hun a leh counter hi lak zing ding hintin, tuni hun leh zani hun a la man loute a ding a chun office ah kipoi ding ahi chih leh ka theihsak hintin. I kikhop pel tak ahihleh CKNP committee member te zosia kha va um den vak dingin i kihetsak ahi. Pathian thangvahna ding Christian La Bu 340 ana sa khawm hitin, i kihetsak mah bangin benediction ei neihpih dingin Kangpimol Pastor Bial in charge Reverend Lalbiakliana amah neihpih ding ahi. Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho Pathian bangkim hithei, umpina, kaihhuaina, malzawlna doi um tak chu na leng uh chungin kin um zingzing ta hen.